hano ku mugabane wa Afurika bisa naho byabaye itetu ku mutegetsi asahura igihugu agakungahara igihe cyose ari ku butegetsi. Gusa nanone ntibibuza bamwe mu baperezida bo ku mugabane wa Afurika mu kuba rero bagaruka nk'abaperezida bakennye, kuba rero bakennye si ku rwego rwa rubanda bategeka, ahubwo byitwa ko bakennye harebwe kuri bagenzi babo ibyo batunze, wabigereranya n'abo baperezida bandi ugasanga bakennye cyane hano ku mugabane wa Afurika. Muri iyi nkuru yacu tujye kurebera hamwe urutonde rw'abaperezida bakennye ku mugabane wa Afurika, tureba imitungo yabo ndetse n'igishingirwaho bagarukaho ko ari bamwe mu baperezida bakennye cyane hano ku mugabane wa Afurika. Mwaye ikaze muri iyi nkuru yacu, jya munsi iyo video yawe hepfo gato mu ruhande rw'iburyo kuri subscribe ndetse unanyeganyeza akazogera kugira ngo ujye uwa mbere mu kuba wabona inkuru zacu mu gihe tumaze kuzitegura ndetse no kuzitunganya. Twirinde ikwirakwira rya COVID-19, nubwo rero hashyizweho ingamba nshya z'uko abantu bagomba gukomeza gusubira mu mirimo yabo guhera ku munsi w'ejo kuwa mbere, ariko nanone abasigaye tugomba gukomeza kwirinda ndetse n'abandi bose bazasubukura imirimo ku munsi w'ejo tugakomeza kwirinda. Nk'uko rero ikinyamakuru African Standard gitangaza ko hari bamwe mu baperezida bakurikira bakennye hano ku mugabane wa Afurika, duhereye ku mwanya wa gatanu akaba ari abaperezida batanu ugiye kukugezaho bakennye, ariko nanone kuba bakennye ntabwo bakennye ku rwego rw'abaturage, ahubwo bakennye hashingiwe ku bandi baperezida bagenzi babo mu bihugu byinshi bitandukanye bya hano ku mugabane wa Afurika. Muri uru rutonde rw'abaperezida batanu bakennye, ku mwanya wa gatanu akaba ariho tugiye guhera, turahasanga umugabo akaba yitwa Lorenzo, akaba ari perezida w'igihugu cya Angola. Perezida w'igihugu cya Angola w'imyaka 66 y'amavuko yagiye ku butegetsi kuva mu mwaka wa 2017 ku itariki ya 26 Nzeri muri uwo mwaka wa 2017. Uyu mugabo yahoze ari minisitiri w'ingabo kuva mu mwaka wa 2014 kugeza mu mwaka wa 2017. Uyu mugabo kuva yajya ku butegetsi akaba yararwanyije ruswa ndetse acisha mu mucyo uko yinjiza amafaranga. Umushahara we ungana n'amafaranga asaga miliyoni 15,796 n'amafaranga 875. Bizwi ko umutungo we ubarirwa muri miliyoni imwe y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabo kandi akabaza kuri uyu mwanya wa gatanu mu bakennye, mu gihe rero ayobora igihugu gikungahaye kuri peteroli hano ku mugabane wa Afurika. Akaba yitwa Lorenzo, akaba ari perezida w'igihugu cya Angola. Uza ku mwanya wa gatanu cyangwa se tumanuka tujya ku mwanya wa kane. Tuvuye ku mwanya wa gatanu kuri perezida w'igihugu cya Angola, ku mwanya wa kane turahasanga umugabo bita Edgar Chagwa Lungu, akaba ari perezida w'igihugu cya Zambia. Edgar Chagwa Lungu w'imyaka 63 y'amavuko yavuye cyangwa se akaba yaragiye ku butegetsi kuva mu mwaka wa 2015. Umutungo we ubarirwa hagati ya miliyoni 1.2 z'amadolari, mu gihe ahembwa amakwaca akaba ari amafaranga akoreshwa hano mu gihugu cya Zambia angana n'ibihumbi 51 n'amafaranga 437. Uyu mugabo rero akaba ari Edgar Chagwa Lungu. Nubwo rero bimeze gutya, Lungu rero ntashyirwa amakinga kuko abatavuga rumwe nawe bavuga ko ashobora kuba hari ahandi ahisha imitungo. Ni mu gihe bizwi ko yiswe rero akazina ka perezida w'umukerarugendo cyangwa se akaba yitwa Mr. Tourism President. Ikindi kandi kubwo guhera mu ngendo zijya rero mu mahanga agenda akora, akaba ari hamwe mu ho havuye izina rya Mr. Tourism President ku bijyanye na Edgar Chagwa Lungu. Ngo akabaza ku mwanya wa gatatu, ku mwanya wa kane mu babarire mu baperezida bakennye hano ku mugabane wa Afurika. Muri urutonde rw'abaperezida bagera kuri batanu, ku mwanya wa gatatu turasanga Sahle-Work Zewde wa Ethiopia. Uyu nguyu witwa Sahle-Work Zewde akaba ari umuyobozi w'imyaka 70, niwe mugore wa mbere uyoboye Ethiopia kuva muri Kanama 2018. Uyu nguyu rero witwa Sahle-Work Zewde cyangwa se Zewde w'igihugu cya Ethiopia akaba ahembwa ibihumbi 3 n'amafaranga ya 300 cyangwa se n'amafaranga 686 y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibihumbi 3,686 y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku kwezi, ndetse umutungo we uri munsi ya miliyoni y'amadolari nk'uko bitangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye, cyane cyane rero kubirebana n'iki kinyamakuru cya African Standard gitangaza uru rutonde rw'abaperezida bakennye hano ku mugabane wa Afurika. Ku mwanya wa gatatu akaba haza uwo mudamu witwa Sahle-Work Zewde, akaba ari perezida w'igihugu cya Ethiopia, akaba ari rero ariwe mugore wa mbere uyoboye Ethiopia kuva muri Kanama 2018. Ku mwanya wa kabiri twihuta cyane tukaba tubasanga mu perezida wa hano mu karere k'ibiyaga bigari, cyane cyane rero akaba ari perezida Dr. Joseph Pombe Magufuli, akaba ari perezida w'igihugu cya Tanzania. Dr. Joseph John Pombe Magufuli w'imyaka 60 y'amavuko ayobora Tanzania kuva mu mwaka wa 2015
mu bakomeye ku mahame ya Che Guevara ndetse na Mzee Julius Kambarage Nyerere. Ku kwezi rero akaba ahembwa ibihumbi 4, ndetse niwe rero wabyisabiye ko yazajya ahembwa ibihumbi 4. Hanyuma rero abamubanjirije bakaba barahembwaga ibihumbi 15 by'idolari ku kwezi. Umutungo we ukaba ubarirwa muri miliyoni 1 y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri Dr John Joseph Pombe Magufuli w'igihugu cya Tanzania. Ku mwanya wa kabiri tuvuye kuri Pombe Magufuli, ku mwanya wa kabiri tukaba tuhasanga Muhammadu Buhari w'igihugu cya Nigeria, akaba rero ari we uza ku mwanya wa mbere. Akaba ari uza ku mwanya wa mbere ku birebana na Muhammadu Buhari, akaba ari perezida w'igihugu cya Nigeria. Perezida Buhari w'imyaka 77 niwe perezida ukennye muri Afurika, aho umutungo we ungana n'amadolari ibihumbi 150. Ibi ngibi ariko byemerwa na bake kuko uyu mugabo afite ingo zigera kuri 5 n'inzu zisanzwe ziri ahitwa Dawari cyangwa se Dawala muri leta ya Katsina, aho avuka hara mu gihugu cya Nigeria. Uyu kandi akaba afite isambu yorereramo inka 270, intama 25, amafarashi agera kuri 5 n'ubworozi bw'inkoko. Iki cyangwa se ikiyongeraho rero nuko kuri ibi byose n'uburyo abana cyangwa se abana be bize rero muri za kaminuza nziza mu mujyi wa London mu gihugu cy'Ubwongereza. Washington Post ikaba yarigeze kumwandikaho ko ari we mu perezida ukennye muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, ngo imyinshi mu mitungo afite niyo yiguriye mu mafaranga yarubitse kuri konti nta ruganda, konti kampanyi yigenga cyangwa se amariba ya peteroli agira. Ikindi kandi kimwe mu bizwi ko atunze n'imigabane muri kompanyi ikora amarangi muri banki ya Union ndetse na Skype. Hari n'ibibanza rero bibiri cyangwa se akaba ari ibibanza bibiri bidatunganyijwe agera mu majyaruguru ya Nigeria ndetse no mu majyepfo y'iki gihugu cya Nigeria. Nguwo akaba ari Muhammadu Buhari, akaba ari perezida w'igihugu cya Nigeria. Umutungo we ukaba rero ubarirwa amafaranga ibihumbi 150 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bigendanye na Muhammadu Buhari. Ibi ngibi rero nubwo bigarukaho ndetse nubwo aba baperezida bagarukaho nk'abaperezida 5 bakennye muri Afurika, nyamara rero hari abandi babaye barusahuze mu mitungo, cyane cyane rero akaba ari imitungo ya rubanda. Aba nabo rero nta wapfa guhamya ibyo bavuga, cyane cyane kubirebana nuko basahura imitungo ya rubanda, nta wapfa kubivuga 100%. Ariko nanone twagatangaza ko rero ibi ngibi bitariho, ndetse nta nubwo twavuga ko abo baperezida basahuriye imitungo batariho. Baremwe rero mu baperezida bo muri Afurika bavugwaho guhisha imitungo yabo mu bihugu byo hanze iri mu gihugu, akaba rero iyi mitungo yabo bayiragiza abandi bakayibandikaho, ariko inyungu zose ziba ari izabo. Benshi rero muri bo bakaba bakoresha imyanya yabo mu kwikungahazaho, kimwe rero ndetse n'udutsiko tubegereye hakaba ari bimwe mu buryo bakoreshwa mu kwikungahazaho imitungo, cyane cyane ku birebana n'abaperezida ba hano ku mugabane wa Afurika ndetse no handi hagiye hatandukanye atari ku mugabane wa Afurika. Gusa ku mwanya wa mbere nk'uko nari maze kubivuga, urumva ko haza umuyobozi w'igihugu gikize kandi akaba ari kimwe mu bihugu bifite abaturage benshi hano ku mugabane wa Afurika. Nigeria ikaba ibarirwa muri miliyoni zisaga 200 z'abaturage kuri uyu mugabane wa Afurika. Urumva ko ari igihugu gifite abaturage benshi. Ikindi kandi ni igihugu gicukura peteroli, ni igihugu gifite ubukungu buri hejuru cyane hano ku mugabane wa Afurika. Ariko kuba perezida wabo afite umutungo ungana n'amadolari ibihumbi 150, urumva ko ari umwe mu baperezida basesa, cyangwa se urumva ko ari umwe mu baperezida badasesagura amafaranga yabo. Ariko nanone akaba ari umwe mu baperezida batunze make, ariko nanone bakayatunga mu buryo bwo kumva ko kuba ari abaperezida batagomba kwibikaho amafaranga. Muhammadu Buhari wa Nigeria niwe uza ku mwanya wa kabiri, mu gihe uza ku mwanya wa mbere mu gihe Dr Joseph John Pombe Magufuli aza ku mwanya wa kabiri, akaba ari perezida wa Tanzania. Sahel Work Zewde wa Ethiopia akaba aza ku mwanya wa gatatu, naho rero perezida Edgar Chagwa Lungu wa Zambia akaba aza ku mwanya wa kane, mu gihe ku mwanya wa gatanu tuhasanga perezida Joao Manuel Gonçalves Lorenco akaba ari perezida w'igihugu cya. Ngira ngo rero wabyumvishe byinshi bitandukanye ku birebana n'urwo rutonde rwa African Standard ndetse n'imwe mu mitungo ya bamwe mu baperezida, ariko cyane cyane akaba ari imitungo y'abaperezida bivugwa ko bakennye hano ku mugabane wa Afurika, nyamara banategeka ibihugu by'ibihangange ndetse ari n'ibihugu bimaze gutera imbere cyane hano ku mugabane wa Afurika. Kuba rero uri umuperezida ntabwo bivuze ko kuba uri perezida urya imitsi ya rubanda, nta nubwo bivuze ko kuba uri perezida wigwizaho agatubutse, mu gihe rero abaturage bawe bameze nabi ndetse no mu gihe ubukungu bw'igihugu cyawe bukomeje kugenda buzamba. Byagiye bigaragara ko hari abaperezida batunze amafaranga, byagiye bigaragara ko hari abaperezida batunze byinshi bitandukanye mu bikorwa byabo ndetse n'imirimo yabo ya buri munsi.
hakaba hari n'abandi baperezida bahisemo guhisha imitungo yabo bakayirusha mu bihugu bya kure, cyane rero mu bihugu byo mu mahanga, ndetse bakagura imitungo yabo ndetse no mu makampani agiye atandukanye hano ku isi ndetse no mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye. Gusa nanone ibingibi nubwo byagiye bigarukwaho, bisa naho rero ari uburyo bw'ubusambo, ari n'uburyo bwo kwigwizaho imitungo, nubwo hari bamwe mu baperezida bafite imitungo myinshi itabanditse. Umuperezida kuba ariko ubutegetsi ntabwo bivuze ko perezida agomba kuba yasahura iby'abaturage cyangwa se akumva ko byagatunze igihugu ndetse n'abaturage abigira ibyo ku giti cye. Uya perezida kuba ari ku butegetsi agomba kuzuza inshingano ze, ariko akanareberera rubanda. Ibikubiye rero muri ibyo byose ndetse n'ibigomba kugira umusaruro rubanda, akamenya ko rero ari ibya rubanda, ibikwiye kubaka igihugu nawe akamenya ko ari ibikwiye kubaka igihugu, aho kuba rero yabifata akabisesagura akabishyira mu mitungo ye akabyigwizaho, dore ko nawe rero aba ari umuntu nk'abandi bose. Nubwo rero abaperezida benshi bakize byinshi rero mu mitungo yabo akaba ari imitungo baba barakuye mu bikorwa byinshi bitandukanye, usibye imishahara bahembwa ndetse n'amafaranga menshi babona mu gihe bari ku butegetsi. Ariko nanone hari abakora byinshi bitandukanye mu kwigwizaho imitungo bayikuye mu gusahura ibihugu byabo. Reka tubashimira umunsi mwiza n'ibyiza kuri mwese, bye bye, inkuru zacu nakagaruka.